Hi everyone, for the first time in Sri Lanka, a slice of Venice in the heart of Negombo city. Would you like to own one? Yes, you can. Imagine yourself enjoying a glass of champagne in your private jacuzzi, in your private balcony, in your own space in Venezia, overlooking the picturesque and sparkling Negombo Lagoon. Fully air-conditioned 2-bedroom hotel apartment එකක් with direct lagoon view. ඔයාගේ කරගන්න කැමතිද? High-end restaurant chains එක්ක world-class salons and pubs and spas, water cinematic experiences, මේ වගේ luxury amenities විශාල සංඛ්‍යාවක් එක්ක ඔබටත් හිතේ හැටියට ජීවත් වෙන්න වගේම serviced hotel apartment එකක් විදිහට guaranteed rental income එකක් එක්කම කරන්න පුළුවන් bestම investment opportunity එක තමයි වෙනීසියා නිගම්බෝ. ඔයගොල්ලෝ කල්පනා කරනවා ඇති කොහොමද ප්‍රයිම් වෙනීසියා අපාර්ට්මන්ට් එකක් මිලදී ගන්නෙ කියලා. හරිම ලේසි. Big dreams, small payments with Prime Max. මුලින් 10%යි මාසිකව 0.5ක් විතරමයි ඔබට ගෙවන්න තියෙන්නේ. මේ ලයිෆ් ටයිම් ඔපචුනිටි එක ඔබේ කරගන්න කැමති නම් දැන්ම තිරයේ දිස්වන අංකවලට ප්‍රයිම් ගෲප් ඩුබායි අපිට දැන්ම කෝල් එකක් ගන්න.